Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Non mat ke neli sitame hidi yo si do yo. Jo, hidi yo si do. Sok nang ke la. Jo, ekdom lirseng lirsang lo jo. Lirsip lo mane. Sok abang ke. Ketang lo ke mati. Anke etang jap lo netum abang ke. Netum ta etang et lo. Non abang ke lang nang kelang lo. Athe lang le ave te krenghek tiktik mati di. Kali te thijap tiktik arong pa. Me-o-e det tiktik la. Lasi lang kelang lo non abang ke. Jo arni ta sopik. Arni kesoso kali. Arni kangsam apor lo sita. Labang ke Tarabeng arong. Lapen lake Pimplam arong. Tarabeng arong adung ke. Ekdom jo lang ongso kali. Dak no. Jo. Inglong. Inglong. Pu abang ke hidi. Ha. Abin kesang me thektik ta ke, dahan lo kesang sang. Sotun ta abin ha dedi. Dak lo sotun sodang nanti ta. Party tak si chuchu he. Jo. Pu nada havar do mang tang vang lang jo. Tractor hedi. Apang neng vang lang ke bai nanti la. Athe pu abang hedi lang avedet hedi. Lang ke la netum havar ajo chot lang do bisi ke. Tom ta lang ongso hedi jo. Pu ninung pu havar abang hedi. Lang avedet hedi. Arve si chonghong nang nang. Lasi evang lang non si ebom la. Non si bai bom lang ebom lang. Lalo. Lapen pu ahavar atum ta lo jo. Ebom lang non si. Netum ahavar abang tang thu jap si jo lir thu sip ik thu sip an lo jo. Asok abang ke, asok arong thu abang ke. Pu abang ke, jo, non si bai bom la. Ninung. Pu ninung abang ke. Keprap abang ke netum arong, netum ahavar atum abang prap, prap chet chet. Ningkan abang ta lo. Pining ke chelo. Ningkan abang ta lo. Kesoso kali jo. Tot kreng lo. Jo, hidi ajo. Tomon so vangjir. Kedo meso kali. Jo. Tomon vangjir si hedi. Hidi ajo tomon nge na chinilo bodi sotun ta he. Kedo me arni kangsam apor. Mandu abang ke obosta avepin lo, kangrak hala arve kejang tomon kethe lahai kejap tar si. Jo. Laso arong abang hedi jo. 3 weeks belang, 3 hopta dunlo. Laso sok e. 3 week pen jo. Ne kamathai di isi abang, non kedin man aphi, neli sitame non kedin man aphi di, YouTube channel sitame ingpu ponji pu, labang dak so, YouTube channel abang hedi, tech lason, technical lason video si bonda ponpo pulo. Mate kali nangko isi abang matha thu angko education type a video, channel lason abang si ingpu ponji puta matha ponlo lapen YouTube channel amen abang ke hedi, Learn with Me pu lason lo jo, Learn with Me pu, YouTube channel sitame ingpu ponji pu. Lapen nanglitum sitame halaso channel along sitame subscribe dam-ik tha, monit, laso video description sitame biponpo. Biponpo. A link hedi. Lasi chirap chitun tha. Lapen neli laso a-channel aphan sitame nanglitum subscribe te lang pulote, subscribe dam iktha lapen like, comment, share sitame pi iktha. Non malom ke video ta upload le pinlo. Ajir ding krailo. Athe sok e hai ke bai lahai ke di. Non malom ke di. Asor si kave. Lasi pini pen abang ke angko matha thulo, isi sok lason lo jo, hidi ajo, view lasonsi piklang ponpo pulo. La amat hidi kevang amat isi video short enlo jo. Jo non abang ke. Wow, view kelang me jo, arni kangsam apor arni kachilut lo kadi. Jo. Sining sitame jo. Kelang meso kali. Nanglitum tame neli channel subscribe nangtha lapen pini laso video ke la-an lo, kardom, lasi next video tong channel de ho.